Awle, kong it sanggam aw, Topa thu sungah thathak khat la khawm kik ni aw. I hunte hong kikhel, hong kikhel in, guahzu in tuite khangin ah mente cim a, guate hun panin ah Topa in tu-in ah hunte hong khel to, hong khel to in ah, phalbi hun hong nai to, hong tung to in, bek tham lo in ah Jesu hong suah pawi mahmah zong hong tung ding hi ta a, hihte khempeuh pen kua i dal zawh hi peuhmah lo hi. Singkung le lopate mahmah in thu hong gen ta a, tangsam i cihte hong pak ta in ah, phuitongte zong hong kizem in ah, a ngeina bangmah in ah Jesu suah pawi dawn nuam in ah, hong kang phiupheu in ah hong kithawi ta hi. Hunte damdamin kikhel a, a kikhel laitak i theih lian loh hangin a kikhel lamtak pen i thei hi. Tua bangmah in ah ute naute aw, tuni-in na nuntakna pen thakhat in ah na kikhel thei kei kha mah ding hi. Hi ta mah leh maw, tuni tuhun a kipanin themcik khat Topa anglamah kal khat hong suan ve maw? Tua hileh nisim naisim in ah Topa thu sungah themta na hong pai nak leh na kikhel lam na theih loh kalin mite in ah na kikhel lam hong thei ding hi. Amen. Tua ahih manin ah maw, tuni-in guahzuk laitak panin ah phalbi hong tun kikal ding, tua ni lianin kilaih hi ci-in a kitheih loh hangin phalbi hi taktak ta ei cih kithei hi. Tuni-in tua na dinmun panin ah hong kikhel lecin maw, piangthak dinmun taktak hi ta ei, i sanggampa i sanggamnu a dinmun hoih ta ei, mite in hong ci ding a, tuni-a pi aw pu aw hong ci nuam het lote in tua ni ciangin maw, ka pi hi ven, ka pute hi ven, ka kinaipihte uh hi ci-in ah mite in ah hong sanggam bawl semsem ding hi. Tua dingin tuni-in Topa khephung lam kal khat hong suan aw maw? Awle, lupkawm in ah video a ngai na hih khak zenzen le maw, na lukhamte hoihtakin ah bawl phot aw le maw? Na khete na khutte a om nadingah omsak inla, khuang hithiat inla, tawldam tak le lungkimhuai takin ah thu na na ngai aw le maw? Tua thute i gensuk ma-in ah nang a ding mahmah in ah thungetna hong neihsak ning aw. Na na mitsi aw le maw? A vanglian Topa Jesu Khrist ka Pasian, tuni-in Topa hih video a en na tanu na tapa a thakin thupha hong piaksak ngiat ta in. Lunggimna, sinkhamna, lawhsapna, mangbatna, mite neumuhna le mite pampaihna thuak kha ding hi Topa aw. Aw Topa Jesu aw, ama i thuak gimnate nangmah in ah teltakin a theipa na hi hi. Na tanu na tapa adingin thu kong ngetsak a, ama i gimthuakna ciat panin ah nangmah in a mabante honsak inla, aw a masuante tunzosak inla, a nuntaknate hong khelsak inla, hong khangkhansak ngiat ta in. Cidamna, ludamna, khansawt khansau damna le tuzan sung mahmah zong a lupna ihmut nuam takin ihmu in, zingsang khuavak pha nuam tak a ngah kik dingin na tanu na tapa adingin thu kong ngen, Topa Jesu Khrist ka Pasian aw. Amen. Halleluiah. Topa in ah na lungsim khempeuh thei hi. Na lungsim khempeuh thei hi. I Topa thu tawh hanthotna i kipiakna in ah na lungsim hong khoih kha ding hi. Tu mahmah in zong na lupna khanah Pasian ompihna om hi. Tu mahmah in zong Topa in ah na maban khempeuh zong hong honsak ta hi. Amen. Tua ahih manin na omna munmun panin Topa mangngilh ngei het kei in aw. Topa na mangngilh ni ni le nang a dingin ah na pukna kipatna hi ding hi. Topa thu sung bek mah ah nopsakna om hi. Gentheihna, haksatna, mangbatna i tuak ciang Topa in ah tua khempeuh hong puakpih ding le ama kiang tun dingin ah Topa hong deih hi. Topa muang inla tha khauh in aw. Na thate khauhsak inla na lungsimte hangsak in aw. Mite simmawhna, mite pampaihna panin thuakte ta a kisapna munah thuak inla, dintoh hun a kisapna munah dingto in. Thuakna ah ahi a, dintohna ahi zongin Topa lo tawh bangmah ei sep thei om lo hi. Topa na gamtat zia ding, na kampau zia ding Topa in hong hilh ding hi. Amen. Nang mahmah zong maw Topa thu sungah niksimin thu a ngen nai lo na hih leh thu na ngen inla, lup ciangin thu a ngen nai lo khat na hih leh thu na ngen inla, thawh ciangin thu a ngen nai lo khat na hih leh kalthak khat na suan in. Thupatna i gen mah bangin hunte a kikhel lam kithei khol lo mah hi. Hi ta mah leh a kikhel pen kitel mahmah hi. Tuk hun hi a, phalbi hun hi a, khal hun hong hih mah bangin ah, tuni in Topa in na nuntakna hong khel nuam mahmah hi. Mite bawlsiatna, mite pampaihna le lawhsapna namkim khempeuh panin ah Topa in ah hong gualzawhpih nuam hi. Pasian tanu, Pasian tapa aw, tua ahih manin ah tuni in nang a dingin ah Lai Siangtho hong sim nuam ing. Nang a dingin ah Lai Siangtho hong sim hithiat ding ka hih manin ah hoih takin ah nong na ngaihsak aw le maw? Aw le, na ngaih kawmin ihmu kha zenzen lecin, a tawp dong khawng na ngai zo kei kha lecin, zanpha cin mangpha hong pai masa ni ngei le maw? Aw le, i Lai Siangtho sim suk pah ni maw? Topa ka khuavak le hong honpa ahi hi. Kua kihta ding ka hi hiam? Topa kei a dingin mun muanhuai ahi hi. Bang lauhpih ding ka hi hiam? Hong langpante le ka galte ahi siatna bawlte in hong do a, kei hong neh tum hong sawm ciangun amaute kisukha in puk ding uh hi. Mihon khat in keimah hong langpanin phual a sat uh hangin ka lungsim lau lo ding hi. Keimah hong langpanpa in gal hong kuan hangin tua nangawnah ka lungmuang ding hi. Topa tung panin na khat ka ngen khin a, tua ngenin ka zon ding pen Topa inn sungah ka khan tawntungin om ding, Topa hoihna et ding le ama biakinn sungah thudot dingte ahi hi. Bang hang hiam cihleh haksat hun ciangin amah in a buk sungah kei hong sel ding hi. A puanbuk khuhna nuai-ah kei hong sel ding a, a sanna suang tungah kei hong koih ding hi. Tu-in ka kimkotah a om ka galte tungah ka gualzo ding hi. Lungdamin kikona tawh ama buk sungah biakna ka pia ding a, la ka sa ding hi. Topa tungah la ngaih ka sa ding hi. Topa aw, ka otna aw hong za inla, kei hong hehpih in. Hong dawng in, ka mai hong en in, na hong cih khin zo hi. Keimah in nangma tungah, Topa aw, nangma mai hong en zo hi, ka hong ci hi. Kei kiang panin na maitang sel kei in. Hehpihna tawh na nasempa hong hawlkhia kei in. Kei hong neipa na hi hi. Hong paikhia kei inla, hong nusia kei in. Kei hong honkhia Pasian aw, bang hang hiam cih leh ka nu le ka pa in hong nusiat hangin Topa in kei hong kem ding hi. Topa aw, na lampi hong hilh inla, ka galte hangin lam phei-ah kei hong kha in. Ka langte deihna bangin kei hong susia kei in. Bang hang hiam cih leh teci man lote ka langah pang khin a, amaute in zuau genin kei hong tawng niloh uh hi. A hingte gam sungah Topa hoihna a mu dingin kei ka ki-um hi. Topa muang in, thakhauh inla na lungsim hangsak in. Topa muang in. Amen. Tuni in ah i Lai Siangtho simna tungtawn in ah Topa na nuntakna, aw thanemna panin thakhauhna, Topa muan nai lohna panin ah muanna ah, thanemna panin thakhauhna na ngahna hi video Topa hong hisak ta hen.